haree-na'in televizaun GMN, iha programa Haburas Vida Espirituál. Belun sira, ba dala ida-ne'e, ita ko'alia uitoan kona-ba mistériu igreja nian, portugés dehan katak mistério da igreja. Maluk sira, molok ita atu ko'alia uitoan kona-ba mistériu igreja nian, katak ita ko'alia kona-ba igreja, ho ninia mistériu, ho ninia segredu sira hotu. Primeiru, ita haree took uitoan liafuan mistériu. Ne'ebé ha'u dehan mós ba ita-boot sira katak ha'u la iha fonte barbarak hodi ke esplika uitoan kona-ba liafuan mistériu. Maibé ha'u hakarak konvida maluk sarani sira, ita fila fali ba loke uitoan livrinhu Katesizmu ho Orasaun ruma ne'ebé iha ita ida-idak nia parókia, katekista sira uza hodi hanorin ki'ikoan sira atu primeira komuñaun. Iha ne'ebá ko'alia uitoan kona-ba mistériu. Iha ne'ebá dehan katak mistériu ne'e lia-loos hotu Maromak nian ne'ebé ita presiza fiar, maske ita la hatene loloos. Maluk sira, iha livrinhu ne'e dehan mós katak mistériu boot rua ne'ebé maka ema sarani sira presiza kaer metin maka ida mistériu enkarnasaun, ida seluk mistériu da Santíssima Trindade. Maluk sira, ne'ebé se mistériu boot ema sarani sira-nian mak rua ne'e, mistériu enkarnasaun ho mistériu Maromak Santíssima Trindade. Entaun ita ko'alia, se igreja ne'e mistériu, tanba saida? Maluk sira, ne'ebé mistériu, igreja ne'e mistériu, tanba ita haree didi'ak katak buat lubuk ida iha igreja laran. Ita moris hela, ita fiar hela, ita la'o hela, maibé buat barak ita la komprende ida. Igreja iha ninia mistériu lubuk ida, iha nia segredu lubuk ida. Atu dehan katak ezisténsia igreja ninian iha mundu ida-ne'e, ne'ebé kaer fali ba Lumen Gentium, kapítulu 1, iha ne'ebá ko'alia momoos kona-ba mistériu igreja ninian. Ne'ebé iha ne'ebá ko'alia katak igreja la'ós buat ida ne'ebé maka ema mak harii moris derrepente de'it, lae. Igreja ne'e Kristu rasik ne'ebé tama iha mundu nia nu'udar Maromak, Maromak Filho. Ema ida hosi Maromak Santíssima Trindade, nia tama iha mundu, nia mak ema ne'ebé harii igreja. Igreja la'ós ema ninia obra, maibé igreja ne'e Maromak nia obra. Entaun, Kristu hahú ninia igreja ho halibur apóstolu na'in 12. Apóstolu na'in 12 ne'e, sira em geral ema tiha-na'in, ema ikan ninian. Maibé nia halibur sira hafoin nia transforma sira atu bele lori ninia misaun, lori obra Na'i Maromak ninian ba ema hotu-hotu iha mundu rai-klaran. Ne'ebé iha igreja ne'e ita haree igreja hahú apóstolu na'in 12, maibé sira-ne'e ita dehan katak la hanesan, ida ba ida karáter la hanesan, ida ba ida tipu la hanesan, ida ba ida maneira atu tuir Jesus la hanesan, ida ba ida sira-nia maneira de ser hanesan Jesus ke nia eskolante mós la hanesan ida. Ne'ebé ita haree husi parte ida, Jesus bolu eskolante sira, hahú ho Simão Pedro. I kuandu nia tuir ona, nia rona Jesus nia lian, Jesus bolu nia, transforma nia misaun hanesan ema kail-na'in ikan ninian, atu hetan misaun foun, maka sai kail-na'in ema ninian. Katak, halibur ema atu lori ema besik ba Na'i Maromak, atu ema hetan ema nia vida ida ne'ebé maka abundante, vida ne'ebé nakonu ho grasa, nakonu ho buat di'ak oioin Maromak ninian. Maibé, ita haree iha ne'ebá mistériu mak ida-ne'e. São Pedro ida ne'ebé Jesus transforma nia atu sai kail-na'in ema ninian. Iha tempu ida ne'ebé maka nia, kuandu rona Jesus ko'alia katak mane mak soin sei terus barak, ema sei hedi nia iha krús, nia sei mate iha ne'ebá. Saida maka akontese? Simão Pedro ne'ebé Jesus mak bolu nia, nia dehan: Na'i, deskulpa, ida-ne'e ha'u la simu ida. Ha'u husu ba Maromak, ha'u reza ba Maromak, atu Maromak hadook tiha terus ida-ne'e hosi ita. Entaun saida mak Jesus ko'alia ba Simão Pedro: Ei, Pedro, ó ne'e buka de'it diabu ninia hakarak, ó buka de'it demóniu nia hakarak, ó la buka Maromak nia hakarak. Maromak nia hakarak ne'e bele terus, bele susar, bele todan, maibé ne'e Maromak nia hakarak, ita presiza tuir. Maluk sira, ne'ebé ita haree iha ne'ebá ne'e nakonu ho mistériu. Além de ida-ne'e, Simão Pedro mós, iha tempu ne'ebé Jesus terus, Simão Pedro nega Jesus dala tolu. Maske nune'e, Jesus kontinua fó mistériu reinu lalehan ninian, fó xave reinu lalehan ninian ba Simão Pedro kaer. Buat ne'ebé ó loke iha mundu, loke mós iha lalehan, kesi iha mundu, kesi mós iha lalehan. Maluk sira, ne'ebé ita haree katak igreja mistériu. Ne'ebé ita haree katak igreja hanesan mistériu. Tanba nia segredu lubuk ida. Ita fila fali kontinua, Lumen Gentium, kapítulu 1, iha ne'ebá ko'alia momoos katak Kristu mak igreja nia roman, i Kristu mak povu ninia roman. Entaun Kristu ida ne'ebé tun hosi lalehan mai, tama iha mundu ida-ne'e, Kristu mai atu loke uitoan mistériu ida ne'ebé maka subar an hela ne'e. Entaun mistériu Maromak nian nakloke uitoan liuhosi igreja. Ne'ebé maluk sira, iha ne'ebá mós iha Lumen Gentium dehan katak Maromak Padre laran-luak tebetebes, bondade, cheia de bondade. Nia laran di'ak tebetebes, tanba ne'e nia hakarak haruka ninia Oan mai atu dada ema hotu-hotu, atu halo ema hotu-hotu partisipa iha Nai Maromak ninia divindade, Nai Maromak ninia santidade. Ida-ne'e, iha ne'e maka ita haree katak tebes duni igreja nakonu ho mistériu. Hosi parte ida, igreja Kristu mak harii, i Kristu harii igreja la'ós atu halibur santu sira, la'ós atu halibur anju sira iha lalehan. Kristu harii igreja atu halibur ema sala-na'in sira iha ne'ebá. Maibé, la'ós katak atu igreja dada ema hotu ba sala, lae. Igreja ne'e Kristu harii, igreja ne'e Maromak ninia, ita dehan katak Maromak ninia instituisaun, Maromak ninia obra ne'ebé harii iha mundu atu dada ema hotu-hotu, konvida ema hotu-hotu, bolu ema hotu-hotu atu labele moris beibeik iha sala nia laran. Pelo contrário, ema hotu-hotu sente nia an katak ha'u ne'e, Nai Maromak hadomi hodi halibur ha'u, hodi hatama ha'u hamutuk ho ninia ema sira seluk iha Santa Kreda. Tanba ne'e maluk sira, ita hanoin fila fali katak igreja hodi halibur ita ema sala-na'in sira, maibé igreja ninia misaun klaru, atu lori ita ba divindade Maromak ninian, hola parte, partisipa iha Maromak ninia divindade, iha Maromak ninia santidade. Entaun igreja ne'ebé ita harii, igreja ne'e atu halibur ita ema sala-na'in sira, maibé igreja halibur ita ema sala-na'in sira atu hakribi ita-nia salan sira, atu hanoin fila fali katak igreja ne'e Maromak maka hakiak, Maromak hakiak liuhosi ninia Oan Jesus Kristu, hahú hosi apóstolu sira, maibé ikus mai igreja iha oin rua. Hodi aprezenta mai ita Maromak ninia hakarak atu lori ita ba ninia divindade, ninia santidade, maibé hosi parte ida seluk, ita ema sala-na'in sira mak tama iha ne'ebá. Entaun maluk sira, ho ida-ne'e, Lumen Gentium, kreda ninia matenek ne'ebé halo ita deskobre Maromak ninia mistériu iha Santa Kreda, atu ikus mai ita haka'as an ba, hakribi ita-nia salan, tama iha Santa Kreda, atu iha Santa Kreda ita labele lakon Maromak nia divindade, labele lakon Maromak nia santidade. Mai ita hotu haka'as an ba, ita ema sala-na'in, maibé tama iha kreda atu hakribi ita-nia salan sira, atu sai ema ne'ebé foun, transforma ita-nia an iha Kristu nu'udar naroman igreja ninian, naroman povu ninian. Ita hotu Maromak nia oan. Maromak konvida ita ba ninia divindade, ba ninia santidade. Entaun maluk sira, ne'ebé Kristu harii igreja liuhosi apóstolu sira, tanba ne'e wainhira Kristu mate no moris hi'as sa'e ba lalehan, apóstolu sira komesa hala'o ona sira ninia knaar, sira ninia misaun ne'ebé Kristu prepara hodi haraik hela ba sira atu bele kontinua hanesan kreda. Tanba ne'e maluk sira, wainhira Kristu mate liu tiha, ita dehan katak apóstolu sira bee ta'uk-teen la halimar ne'e. São Pedro ida ne'ebé maka nega Jesus dala tolu wainhira Jesus tama iha kondenasaun. Iha tempu ne'ebá, nia hamriik, ou apóstolu sira hamriik hamutuk iha unidade ida forte, maibé sira ninia forsa, sira nia unidade la'ós hetan iha buat seluk ida, maibé sira hetan iha Jesus Kristu ida ne'ebé moris hi'as nanan ona mate. Ne'ebé atu ko'alia uitoan kona-ba apóstolu sira ne'ebé metin iha Jesus Kristu, neon ida, laran ida iha Jesus Kristu, hafoin hodi halo ema sira ne'ebé rona sira, ema sira-ne'e hamutuk neon ida, laran ida, hodi rona fiar apóstolu sira, ita bele bá haree iha livru Atos dos Apóstolos, kapítulu 2, versíkulu 46, 42 to'o 46. Maluk sira, tuirmai ita bele lee uitoan versaun hosi Bíblia ida-ne'e, atu ita bele reflete uitoan hamutuk. Moris nu'udar komunidade. Sira laran metin ba apóstolu sira-nia hanorin, haree malu di'ak, basilu paun nian no ba orasaun. Ema hotu-hotu hamutuk ho sira. Apóstolu sira halo hahalok kmanek no sinál barak. Sira hotu ne'ebé fiar moris hamutuk, hodi tau hamutuk sira-nia rikusoin. Sira fa'an sira-nia rikusoin, hodi fahe osan ba malu tuir ida-idak nia susar. Loroloron, sira halibur an hamutuk iha templu, no sira silu paun iha sira-nia uma. Sira han ho haksolok, ho laran loos, hodi hahi'i Maromak no ema seluk haree sira ho laran di'ak. Loroloron, Na'i hawa'in tan sira ne'ebé atu hetan salvasaun. Maluk sira, parte oan ida be ita foin rona daudauk katak ema sira ne'ebé rona, eskolante sira ka apóstolu sira-nia lian, sira neon ida, laran ida, sira fiar tebetebes apóstolu sira, sira tau sasán hamutuk. Ne'e ita bele haree mós iha 1 Korintu, kapítulu 1, versíkulu 10, iha ne'ebá dehan katak ema hotu neon ida, laran ida de'it. Maluk sira, ne'ebé ita haree, kuandu ita reflete didi'ak fila fali versaun livru Atos dos Apóstolos ne'ebé ita foin rona, iha ne'ebá ita haree momoos. Afinál, igreja loloos mak ida-ne'e. Igreja loloos mak sira ne'ebé halibur malu hamutuk, sira la la'o ketak-ketak tanba sira-nia interese lae. Sira hamutuk ho apóstolu sira, sira rona Maromak nia liafuan iha apóstolu sira, ikus mai, sira tau matan ba malu. Sira hotu kmaan hotu-hotu kmaan, todan hotu-hotu todan. Sira hotu hetan di'ak, tanba sira hamutuk iha Na'i Maromak.